Happy New Year. Nyameti pag inarsaasan nyo nga New Year's resolution nyo. Adula amin. Dahito nga kadaan ko nga tao dito'y lubungan. Wampay mo natungpal ko nga New Year's resolution. Ngam tata agon daway, dahito yan ti matungpal ko siguradwak. Tanagadumang imbagbagak ini, agpakutungak ko ma. Lumugak magbutbutsugak mat. Agsingsing po itakon. No masarakan mo tayo nakautang ka, agasok mo talapay. Kuna namat. Nagadunga ka rin, nagadunga imbagbaga, awam mat. Iso nga tatan, dahito yan, nga tanti New Year's resolution nga kabaulak atong palan. Anya dayjay ko na yung mata. Umpay ganas, duduwa mati si mong bat. Ti New Year's resolution katata 2022 mapanti 2023. Jakon ag New Year's resolution tamo la matungpal. Laman matungpal ko dayjay. Aw mula serbina amin baamon. Nya dayjayan ti New Year's resolution ko jak kayaten baamon. Kamu kay mo biagyon. Mga ti kinagpaiso na kakabsat, tirambakan tayo tata iti liturgical calendar tayo ke haan nga kasla baro atawon, panagbaliw ti tawon, naira na laeng. Maikawalo nga aldaw ti oktaba. Walo nga aldaw ti oktaba, oktagon, walo nya. Maikawalo nga aldaw, kalpasan ti pan naka-ianak ti Mesyas, rambakan tayo, ilagip tayo, maidaton ijay templo, circumcision ti pangawag na pan nakakugit kunada dayjay. Ngam ginagpaiso na dayjay kasla pan nakaidaton, pan nakabunyag. Pan nakabunyag iso nga ti pan nakaikabil na kumada iso nga napanaganan nga rod ti Jesus tayo so timbaga ti anghel iso nga maikawalong aldaw ti oktaba iso daytoy. Ngam maira na ngamin nga agbaliw ti tawon ta 25 nga rod eksakto mapantit ada 31 na eksakto maikawalo. Ngam tirambakan tayo tatta Gapot ako na tayo, ti anak ti Diyos, bimma ba, ti Mesyas, automatic ni Maria nga inana, ina ti Diyos, at mao. Haan ang ina ti God the Father. Although the same, the Father and the Son, one in the same, the Holy Spirit, ngem titimao nga anak ti Diyos, automatic ni Maria, ina ti Diyos, iso nga inati sa nga lubungan, iso nga tirambakan tayo tata, motherhood of God, kunada ya, tiyo, tokos, inati, Diyos, daya, iso nga kunata tayo solemnidad ni Apo Santa Maria, nga inati, Diyos. Kinukit kitaan tayo, eksakto met, taapay, ni Apo Santa Maria, tataag baliw titawon kunata tayo, mabaliwan titawon, balbalyan tayo amin, hanya mo dagiti kayat yung nga balbalyan, at damutin ana balbalyak tatayan. Hampay ka nga syakti ng balbaliw. Nya dayjay ko na yung manana. Tay kunak ingkay mandalusan di kwarto, kunak tano syakti agdalus ko, pugaw laeng. Napanda nagdalus ko na, so kasla ulo nga tapok na iti nga ornong iyan ti kwarto ka. At least nabalbalyan, hang kumutin nga kayat nga itugot na ita nga tapok ti 2023, kunak idi iulog da jagdan kakasla ulo tinagbukulot ti kadakkel na at least nabalbal yan kung kunak. Kay eksakto met nga daytoy New Year panagbaliw ti tawon kayat tayo tagbaliw kuna tayo. Which is ti meaning na nga agpaiso daytoy iya ay ti Mesyas kanya tayo. Babaan kini Apo Santa Maria nagbaliw ti lubong. Nabalbaliwan nga entero ti lubong. Imagine nyo, for how many years, after fall, kuna tayo, kalpasan ti pan nagtibasol, daadan kin Eva. Mano nga centuries, dikdikada ataw tawan, na ilumlum ti tao ti basol. The promise nga kunana, after nga nakabasol daadan kin Eva, impromise na nga aganak. To ti berhen, isunto ti mangisala kan ti lubong kunana. Tatalaang, iso day ti panaganak niya po Santa Maria Berhen, na iyanak ti Mesyas, iso day to'y kinagpaiso na baro alubong.
os to datoy nagbaliw dada tayo ti ramrambakan tayo ken nagbaliw ti atawan kinaina ti Dios ngem agpayso idinaiyanak ni Mesias nabalbaliwan ti lubong. Dahil di nakagamor ti basol, naalot-ot iti basol, nangabarwanan, isugarod nga, jay narukop a babae, nga iladawan ni Eva, pinabaro ti New Eve, baro nga Eva, ni nadalos a babae, berhen, no man pa'y naganak, han na dinadaal ti kinaberhen na, pinasanto na, ingato na ti dignidad ti babae. Haanan nga narukop, haanan nga managbasol, ingato na ti dignidad ti babae, iso daytoy ni Apo Santa Maria. Dan rimwar ti baro nga adan, New Adam and New Eve kunatayo nga rod, baro nga adan, nga managbasol met, nasulisog, tatan, imay ti baro nga adan, sino daytoy, haan nga ni Apo San Jose niya, tadi yung tugag ko na, ni Apo Jesus. Iso tinang balbaliw ti lubong aging gana tatalaklak amon tayo. Kuno man pa'y kasta kakabsat, kaya tayo ti agbaliw. Anya nga tinamayat nga aramidan tayo, anya nga ti pagpampanunutan tayo tapno from 2022 mapanti 2023 from no kitaan tayo ti panagbaliw ti lubong jedaan nga adan ken Eva bumallasyo tayo kuma iti baro nga adan ken Eva. Kada na bunga ti panagpampanunot, research, anya dagiti adaman kayat ko nga iburay. No, at the purpose, tapno agbalbaliw ti biyag tayo ti 2023, ikang kayo mat iti 5 P's. 5 api. Nya? Umuna. 5 P's to transform your new year. Umuna, number 1, panawam. Nya? Umumalasyo tayo titawan 2022, mapanti 2023. Panawam amin nga negativities. Dagiti failures, dagiti nagkapsutan, dagiti dadakkel nga decision mo iti 2022 nga nagkamalyam, dagiti mang padpadagsen pay laeng tabarukong muno anya day tangah mo kayat nga ibatam ikarigatam a panawan. Anya mang papairot pay latapusom kada pa naganges mo nga naaramid mo or naaramid daking ka iti 2022. No, kung na tayo nga di may isang topic tayo ijay siyam nga nobena tayo ti Aguinaldo Mases ka no nagkamali di tao wano saan adaham mo kayat nga tao nga talaga nga iso ti mangriribok dati hamo kadut-dutan nga makitkitam payla ang wano mangag mo payla nagan nakaagasok talapayag mon. Remove toxic people. Hamumat ang patayon, hamumat ang ipis 8. Ikat mo data nga ta negative, tapno ag-improve di biyag mo. Iso nga, panawam ti 2022. No anya dagiti na nagkurangan, anya dagiti nagkapsutan, no anya dagiti tattao nga nang tulong king ka, nakari naam ti ayat, nakari naam ti panangipatag, ay kanasaya at abigbigan. Ngam dagiti nagkamalyan, dagiti madi nga na nagkapsutam, masapol a panawam, hamo nga ibagkat. Hamo nga ialis iti 2023. Taapaya ituloy ng tulaeng. May kadwa nga pi, anya dayay panawam, may kadwa pagadalam, learn from it. Learn from them no nya dagiti experiences tayo. Taapaya nga masapol nga agadal tayo, nagkamali ka nga ruden. Isun ati pagadalam nga hamon nga ulitin. Ti karon nagkamali ka nga ruden, subya-subyanam, pakaknagam, iso nga iso, awamat. Isublim man tagura mon, tagsakit man ta puso mon, agrikab-rikab nga maturog ka, amuyo na agpalpitate, agpalpitate, apaya, nanganak nga min titaba. Inya nga nangan titaba, inaldaw ka mga mangan titaba, mga pabasulin di taba. Di agpalpitit na daduma ti pakaalaan na di nakalumang agura. Taado na kita'y managkaan ti taba. Agisupot na pa'y
Nga maanda nga ko no di puso da, na adda kapya. Iso nga no, inya di nagkamalya, masapul apagadalam, haan nga nagkamalikan ka, binaybay amlatahaan, Dayati pagadalam, apa niya gamin nga importante nga pagadalan tayo, ngamin, ti tao nga agad-adal, kadagiti padas na ti biyag, mangrugrogi nga rumuar ti pudpud no abiyag. No pagadalam dagiti mapaspasamag ti biyag mo nasaya at ken madino ammom nga no makasursuro ka kadagitoy mangrugi nga agtubo mangrugi nga agbiag ti biyag mo taado tinatay asibibiyag ang ammo tay daytoy abdo ti magmagna ngem sumbida. Ado na kita'y makilanglangan ng dead relationship. Pwede trabaho, dead, apaya, apo, konditoray, adda kadwam nga, trabaho nga, haan nga nasaya at di relasyon nyo, pagadalam, anya ti rumbang nga aramidam, akseptaro mo, no ropanget, latan, aksepta, kasta rupanan. No natangsit, kastanan, no managkusilap, kararag mo agkamatan. Madim garod mabalbaliwan niya, garod mabalin mo ka, madim garod. Adalo, akseptara makastanan. Taapaya, ngamin, no agad-adal ka kadagitoy, ito'y nga mangrugrugi, nga makitam ti ka ipapananti pudpud no abiyag mo. No makaadal ka kadagiti napaspasamak, ito'y nga makitam, mangrugrugi, kadagitay experiences tayo nga madi, mayat, pagadalan ta ida, ito'y nga makitam, di pudpud no nga kaipapananti biyag mo. Ketika haron na no daduma ka, datayo ka, nagkamali tayo, isumot, ibagbag kat tayo. Balak mo nga ruta New Year's resolution mo ti agdayet. Napangka nakipangan, nailawaan mo, nagpamintlo ka. Makunkonsensya ka na, nyam, Diyos ko, malaman ka, apay nga nagadukinan ko, ngimato man ti, laki din. Baka wala mo nabayamon, nalpasan. Sakit iyo pa nga, padak mo laki no daduma, nakakita ka di patalas tas ti YouTube, nagganas, in-order mo, inton na order mo, apo, pa yung mga na-order ko, inton sumangputan, agbababawi ka man. O sa remon, daduma kada kayo mat, ado pa yung orderan nyo, di yung ilang maus-usar. Gunggunayo. Pagadalan, tapaya, no mo, mangrugi nga adalom dagitoy, mangrugi nga sumaya at tibiyag mo. Tahaan mo pulos nga mapasaya at tibiyag, haan nga agbaliw dahi nga biyag, noong muna bagbag katem, dagiti unnecessary nga problema, nga hamo mo problema actually no daduma. No daduma ka dayay bagbag katem tayo nga problema di anak tayo, hang agbasa po, gabamtan nan nakayat. Apo, karkararagam man daga di anak ko, gasawa da apa ya, kanayon dang agap apa, kapi kami nga dengdenggam, agsaus kan abam tataga apa dato, kung kunabtan kanayon dang abam ta problema da di hamo problema mo daduma, bagbag katem. Iso nga rod nga ibatam, anya ti marumbang aramidam, agbiag ka, tunggal minutos iti biag mo. No daddo magamin ket tibiyag tayo ket dayay kuna tayo agbibiyag tayo iti pas ginapalabas agbuteng tayo iti future anyan to nga tamang ti pasamak ti anyan to mga tati nalipatan ti nagbiag tatan adda ka to'y makimismisa ka nagsayaat ko mga agkararag ka apo di handami Diyos ko makalung to pay lang nagadupusa may upat. Ngay 5 6 sa ada pa import mi nga pusa ka. Apo tay linuto man ang Janet nga itlog iji baka makaot ti pusa. Adda kadto ingam ti pampanunutom dayay to pay laeng. Future. Hamo ma-enjoy biyag mo, haan nga agbaliw. Isungar nga kunana ka every moment enjoy em. No agkape ka nanamem. No gamin no agkape tayo no daduma ka, agkap-kape ka, ngam adobo braam, either agbuy-buya, o nagpis-Facebook, maikadwala di kape. Haam mo mananam. Isungod ko na nga, ibatam dahi nanamam, tunggal kape.
No napang ka nakipangan, no napuskol dita ba, nanamo, nanama, mahanga day tay. Tiyo pang panunutam ka, tunggal tabako. Adabag mo, igidulin mo ti panunutam, para bigat, kung ko na mamut. Nanamam. Nayay, sumarunong api, tap no mapasaya at tayo, pagadalan, may ikalo. Ti panangibiyag mo, ti panagbiag tayo, kakabsat ko na tayo, ahaan nga, ginaglabas, no daddo magamin ka, at daragitay nakakawar ti napalabas. Nakakawar tayo ti napalabas. No gamin no maadal mo nga, dagito'y mapaspasamak ti biyag mo, kabailamon ti kunatayon, mangrugikan nga agbiag. Haantay nga agpaikawar ti napalabas, wen nalpasen, kamali tayo, nakaadalakditan. Pinanawakon, tatan, masapol nga agbiag akon. Apay nga amin, no ammom ti agbiag ti inaldaw, konektar nanto de Jesu maruno, no kabailamon ti agbiag iti inaldaw, daytan ti pudpud no nga biag mo. Iso nga mapantayo iti makapat, makunatayon, mangrugikan iti panagayat. Iso maruno nga pi, di panangibiyag mo, no ibibiyag mo ti tunggal segundo, tunggal kanito ti panagbiag mo, iso daytoy mangrugikan kabailamon ti agayat. Iso nga ti sumaruno, dijay panagayat. Kunana dayjay. Nya? Di panagayat mo. No ammom nga ibiyag ti tunggal kanito ti panagbiag mo, mangrugikan nga agayat. Taado kada tayo tinakalipat ti panagayat. Ay apo, napalabas ti kunatayo ka, nagado ti may kabil. 365 days I survive. 365 days and then coming, nalpas ko dahil 365 days. Mano nga aldaw, mano nga minutos nga naipaay mo ti pudpud no nga ayat. Mano nga aldaw nga di aramid mo ka nabuhusan iti ayat. Karit day jay. Iso nga kung ano ako maga 365 days, nga nalpas ko, panagbiag ko, 365 days, kas ano nga nabuusan ti ayat, haam mo nga min maitid day ta nga ayat, no haam mo ti agbiag. Magmagnaka nga natay, awang gangganas mo, siruro panget, nga day te kaslala, awang pay, anjak amo no, kasla Biyernes Santo, we wish you a Merry Christmas. Nag-exchange gift kayo, nalaklak ka ti presyo, dahil nabuno mo, agpungpungtot ka nga nagawid, jaktong makisalsalang. Ada kasi napanda nagka-Christmas program ka, nag-aapad ah. Imbes ko mga nanamon na dahil nga biyagan, awanan. Isugarod nga tayo, kung kunana ti karit na iti panagbiag tayo ka, haang ka nga makapagayat, no magmagna ka anatay. Kasano tinagnag na nga natay, di nga ron, nakakawar iti napalabas, sakit tinakem, rurod, apal, no nga nasaya at jibingay, agom, adda naturturay, apay ti amuyo na kita natuturay, na naari kumawon na nataray, naragsak da, no, isudat adda problema na, and yet, maapektarang ka, gunggunam, no, apay nga agpa-apektar ka. No, daduma ka basol tayo, tano, adda madi ugali na, dos-dosaan tayo mo, jibagbagi tayo. Madi nga rin ti ugali na, among mga kastanan, masaksaktan ka pa, agngar-ngaryat ka pa, 365 days nga ngaryat. Parparigatom tabagim, iti madi nga ugali na. Mamartek namin apaw! Akseptare mo yad adum ti arak na tamamplatan. Ikamlatan, guminom ka lakay. Kaya mo agtal na, yad adok, dua nga tubay to, nalpas. Kinutad dumay, mulmulan di panunot mo nga, agbalbaliw kumapo, agbalbaliw kumapo, agbalbaliw kumapo. Sandula agbalbaliw data no nakalungon. Mamartag na ruden. Or,
agbalbaliw ko maapo. Nakainom kinhaan ko ong tamot isugarod nga uminuman ta ma-immunan. Ti ko magbalbaliw ko, balbaliw ko mamot tingiwat ko, agbalbaliw ko mamot tingiwat, agbalbaliw ko mamot. Baka nalaklak ang agbaliw nila kay mo, no, di giwat mo. Yari pa nang ibiyag niya, dayay panagayat tayo, dayay. Nung kuna tayo, ulitin tayo, haan nga makapagayat ti tao, no haan na nga ibatan, nagiti madi, so dayay, nakasensitive, at dala makita na nga madikit, agpungpungtot, at na makita na nga madijay, daduma ka, iso na maapektaran, dos-dosaan na bagbagina. Ngam no makita, ma-enjoy mo ti tunggal kanito ti panagbiag mo, mangrugikan nga agayat, mangrugikan nga agbiag, mangrugikan nga maibiyag mo dato yung mangrugikan nga agayat. Ti maudi nga pi, anya daytoy. Panangitalo. Nagkamali ka, nalpasen, inibbat hamon, umuna, na amom ti agayatan, italom di bagim. I-level up mo di panagbiag mo. Kasano ti panang i-level up ti panagbiag? Gapota iPhone 13 ti oso, aga iPhone 13 kamot, oream mo kabailan, haan agraraman day ta. Gapota, anya na ganan, pimudaw ka, agpapudaw ka, agraraman ka. Kasano ti panang i-level up ti panagbiag? Numakontento tayo, kadagiti adda kada tayo. Laad damot aditi ambisyon mo no hamumalaki nga utangan mo nang runa no ay Diyos ko mo kaditi bainte o may agsinger nga inaldaw nga nakamotor nga dati na suki na kayo no daddo makaglemeng ka ibagam nga awanak kuna ninanang mo awang ka no kunana dadta gonggonam dadta imbaga na nga awang ko na di anak mo so hanggang nakakwanta tautang mo no daddo mga min no pilitan tayo di diyan tay kabailan madi dati laeng akabailan tayo kagas ano ti panangitalo o di nga roti kunana ka awan diferensya na no di iPhone di cellphone mo uno saan dati simple laeng no ti pampanunutem ka di adda kanya na awang king ka ay parparigatem. Awan nagdumaan na no signature data badom ka ay di badom na kasi kakahaan agpadpada the same nga dress. No ti balay mo ka dayay apalam nga dayay dakkel ti balay na uno anyaman nga klase ti balay kasi kaka hamo maaramid dayay no makontento ka dayta dadta iso banangitalo ti biag dayay. Ngam no ti lubong mo kag bibiyag kay jay lubong na iso ti apalap ay so kaawanan haang ka makapagayat no kayam nga italo di jay biyag mo no kayam nga agbiag nga uray pay no inibatam nga rod dagiti ni madin no kayam nga italo di jay biyag mo no kabailam nga ibiyag di addaking ka makontento ka sumurot dagiti tattao ti aglawlaw mo maitaluda. Sumurot dagiti tattao iti pamilyam, iti amin-amin, maitanukda. Kano nga minuhantay nga kabailan nga makontento ti adda kada tayo, Allah, Diyos ko. Dayay adula una dayay preoccupied dayay panunot tayo, iso dayay kuna tayo the poorest people in this world kunana di may nga na santo nga mong kanya ti kunana ti kapapanglawan nga tao. At hao dito'y lubong ko na anak tilaeng adda kadakwada ket kwarta. Tika papanglawan at hao dito'y lubong ko na tilaeng adda kanya na kwarta. Money. Para kanyak, this is mine. Agbiro kak, the relationship matay, even your family. Ura iti pamilyam, no, tila pampanunutem kakas ano ka nga kumita, gapo tadam ambisyonam, tila pampanunutem kakas ano ka nga agsapol, tadda kayat mo nga beruken nga gunggunam, para kanyam, dayjay ti karigatan nga biyag. Iso nga kunana, no kaya mo nga maitalo ti biyag ti sabali, italom di biyag mo. Agbiag katatta, italom ti biyag mo, makontento no anya di adda, ragsakam no anya di adda kanyam,
maitalo ti biyag mo. No i-connect tayo kini Apo Santa Maria daytoy ka napanamin daytoy kanyana. Linipat na ti idi ay mapanti anghel keng kuana anya ti kunana kas ano ka may saak a berhen agsikog kanto kunana kas ano may saak a linipat na dayjay maikadwa inbiyag na dayjay sa uti kuan inyanak na inayat na of course simurot ti ayat iti lubong anya ti bunga na naitalo ti sa nga lubungan. Naited ti grasya, bendisyon iti sangalubungan babaan ti Mesias. Iso nga no kabaalam nga ited daytoy kuna tayo niya nagasat niya po Santa Maria niya ta insikog na, inburay na ti biyag na, sinalot na ti Mesias nga impakita iso garod nga binisita dagiti papastor nagdaydayaw da siraragsak da nakakulloong sa saluten na. Kuno kabaalam nga ited dayta sa saluten mo ti Mesias. Ngamuyo dagitay jak amo no kasano ti panangaramid dadagiti dadto mga pastoral leaders kada sisa leaders na ikanda iti for the information of the kadagitay haan nga taga parokya na igatangan dagiti tayjayan mi dimmakdakkelak nga agag-agep ti dayjay ladawan ti Santo Niño. Mori adda kam di taltalon ni ipasyar da idi nagpateg kanyami dayjay. Katikunak ka dagitoy pastoral leaders na ikanda ti ladawan ni Santo Niño, ipasyaryo, ibisita yo ti tunggal pagtaengan. Itedyo inkaidanon ti tunggal pagtaengan. Kakunada, adda pa'y agsangit apo, anya mo tinari nayo. Ti amuda siguro para ka dagay bumalay. Di daam mo nga ti purpose na dayjay, sika nga mapanmangidanon iti Mesias iyay pagtaengan, no adda pa nagbalbaloy king kanumarinam dayjay, dayjay ti pudpudno nga Christmas. Hamo nga pampanunutan nga ipangkotap no, umunag ti pamati da, napatpatig dayjay banag nga ipangkotap, kabayatan ti panangitrad-trabahok, umununad di pamati. Adalatamot ada kita sadot ngampay ng tungpal, ipandantukan ni Santo Niño inton simana, apay nakakross ni Santo Niñon. Nalakabay amon nga para kanya dayjay. Iso ti kung nakadakwada, no nari na yo, dayjay panangidanon yo ti Mesias, iyay pagtaenganen ka, adda na to kay kanya yon, dagtan ti Christmas. Dayjay ti inaramid ni Apo Santa Maria, iso nga naitalo ti sa nga lubungan. Kano inaramid yung mga naimpapusuhan, na italo di Jesisa yung na italo da, gaputa binisita ni Santo Niño ida, dakkel abanag dayjayan. Dakkel nga pa nagbalbaliw dayjayan. Diya mo ano, da napanangidanong kin Santo Niño ka, nagaapa da. Anya lang amin, Santo Niño taawit yung kasakay nagaapa. Anya lang mo dahi nga barbaridad nga panagbiyagan. Isungorod nga dagitoy makatulong iti pan nakapaunag ti pamati. Iso nga iso ang tata napalabas ti 2022, mapan ti 2023. No maaramid tayo dito yung adapan nakaitalo, babaan di aramid. No ni Apo Isus ti idandanon mo na italon ti sangalubungan. Na italong ti lubong gapukin ni Apo Santa Maria, pesta na tata, solemnidad na, babaan ti panangipas ngay na, maitalong mo ti sangalubungan no idanon mo ni Apo Isus iti kaarubam. Maitaltal ti sangalubungan no di aramid mo kung maidandanon mo ni Apo Isus ura iti pamilyam. Dahil mo ti kaipapananda dito yung piyesta ni Apo Santa Maria ina ti Diyos datayumet, mensahero na tayumet nga mangidanon. Ala sapay kumaata na inggasatan abaro atawan. Na inggasatan na bendisyonan abaro atawan. May sa ti kayat na nga sa uno. Adda ni Kristo iti dayta nga makatawan. No adda ti ayat ti makatawan ay kanagasat daytan. New Year's resolution ko mga nagpintas nga ibaga tayo ka mapaunag ti pamati. Nagado kay nga agko na kumutong ako ma. Diyan mo pamatim ti kumutkotong. Diyak mangmanganan, di mo mangmangan di pamati mo, matay mo ten. Apaya, managing bubuko den. Sayang. New Year's resolution, siyak. Diyak ko nag New Year's resolution, tila pampanunuta ko, pamati kumapay. Manayunan kumapay. Maidanon kumapay ni Kristo kadagiti tao. Dahil nga tanti kapintasan na New Year's resolution tayo.